solennäin lootust pimeda mehe silmas. Kas oled kuulnud tänu elul alla jäänu käest? Kas oled näinud taastamist valude poolt puretud kehas? Kas oled näinud algust uut, kas valgust pimeduses näed? See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. Kas oled näinud lootust pimeda mehe silmas? Kas oled kuulnud tänu elul alla jäänu käest? Kas oled näinud taastamist valude poolt puretud kehas? Kas oled näinud algust, algust uut, kas valgust pimeduses näed? See on see, see on see, mis Jeesus teeb. See on see, see on see, mis Jeesus teeb. See on see, see on see, mis Jeesus teeb täna veel. Täna veel, täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus. Kas oled näinud, kuidas, kuidas murtud süda jälle terveks saab? Kas oled näinud seda, kuidas langevad ahelad? Kas oled kuulnud laulu suus, mis seni ainult sajatanud? Kas oled kohanud armastust südamest, mis ainult vihastanud? See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. See on see, mis Jeesus teeb. See on see, see on see, mis Jeesus teeb. See on see, mis Jeesus teeb täna veel. Lihtsalt lugusid. Elu, mis on täis ajalugu. Elu, mis on täis mingisuguseid mineviku asju. Aga just see, mida Jumala sõna tahab öelda ja see, mida meie tahame öelda, on see, et Jeesus on täna see, kes on võimeline tervendama, kes on võimeline välja tõmbama kohtadest, mida vahest piiblis mainitakse, et nad on nagu sellised sügavad porilombid või õuduste augud lausa, kus meil ei ole inimliku välja pääsu. Aga selleks on meil vaja oma käsidel ulatada temale, kes on oma käe juba ulatanud. Jeesus on see, kes muudab. Jeesus on see, kes kõnetab. See on see.